ng marserape, luwas na pasanga, hon ho totong pasanga, hon ho totong. Jala dami ni dibata na sumurug siyan sa luhut na roha. Di mana mangaramoti hati-hati doh pikiranmu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amin. Shalom mamanginang selamat pagi, salam parhorasan, selamat hari Minggu. Kita sudah memasuki minggu ketiga Dung Epipanias. Selamat beribadah mamanginang bagi yang bisa beribadah dan bagi yang tidak bisa beribadah, kiranya Tuhan senantiasa memberkati. Dia kamanami nanami nang sudah gugu dang buai bemar minggu Tuhan tamah namaror daging nang toti muna. Dan di minggu yang berbahagia ini mari kita dengarkan firman Tuhan. Sada Korinsada ayat 10 sahatu 10 walu. Alai huapoi mahamu aliak kadongan. Mangasahon gorni Tuhan ta Jesus Kristus. Asa sahata hamu saluhutna. Unang maadong perbolatan di hamu. Hok mahamu binahen ni sada ni roha. Dohot sada ni pikiran. Ay tarborti do tuau marhite siyan pangisi ni bagas ni si Chloe. Taringo tuhamu akkadongan. Babua na masa di hamu parsalisian. Alayod do hudok. Adong do di hamu namadok sisian ni si Paulus doaw. Nadiba sisian ni si Apollos doaw. Nadiba sisian ni si Kepas doaw. Nadiba sisian ni Kristus do anggoahu. Nabinagi do Kristusi. Naung tersilang do si Paulus ulaning humokopamu. Naung tubagasan guar ni si Paulus do hamu tardidi. Mauliate hudok ala soadong hupad didihod di hamu dukon ni si Crispus doh si Gaius. Unang adong nama do tubagasan guar husad diri hamu tardidi. Alay dohot do tahe pangisi ni bagas ni si Stepanas hupad didihon. Dukon ni dang adong hupad didihon itap ni nahuboto. Ay dang disuruh Kristusi hau madidihon. Mamaritahon barita nauli do. Jalaipe dadamar hata habisuhon. Unang diorui silang ni Kristusi. Ay haotood do hata na taringot tu silangi di rohani akan nalahomago. Alay hagugun di debatadoi dihita nadapotan haluaw. Demikian firman Tuhan. Bapak ibu saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, di minggu yang berbahagia ini kita disapa oleh sebuah surat penggembalaan yang disampaikan oleh Rasul Paulus untuk menegur dan mengingatkan jemaat di Korintus. Nungatakas tabi kita jaha diturpuhi di dok pabu adong parbolat-bolatan adong persalisian. Ada pengelompokan, ada gap, ada perpecahan di tubuh jemaat di Korintus. Hama manamin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Surat ni Apostel Pauluson surat parmahanion. Di bahini hitakkan na hinaholongan. Tong masongon na ni Apostel Paulus pasahaton nami tu hamu di dia pehom maringanan, di dia pehom marhuria, di dia pehom mangulah kaulau muna. Huapoi mahanang hamu saluhuna. Mangasahon guar ni Tuhan ta Jesus Kristus. Asa sahata mahamu saluhuna. Dawa kaparbolatan, sisada roha, sisada pikiran, dawa kaparsalisian. Amin. Di bahenia kamanginang, mari kita senantiasa mengedepankan kesatuan dan persatuan dan menjauhkan segala perpecahan, konflik di tengah-tengah jemaat, di tengah-tengah masyarakat, dan di tengah-tengah keluarga juga. Sebab kita harus jujur, Bapak Ibu Saudara-saudara, sampai saat ini ada saja gereja yang masih terpecah belah. Dan kita juga harus jujur, kita harus akui, seringkali perpecahan itu disebabkan dari dalam gereja itu sendiri. Dan tidak jarang perpecahan itu disebabkan oleh para hamba Tuhan. Dan adong huria namar bulat-bulat alanya karuas. Alang huria nagabe gutur merbadai. Terjadi perpecahan alanya kaperhalado, alanya kanaposun debata. Anggoy fakta sejarah. Membuktikan bahwa itu pernah terjadi dan membuktikan bahwa itu sering terjadi. Di baheni di hamu akamanginang. Ele-hele nami tu hamu. Tapadau maka perbedaan, tapadau keperselisian. Mari kita senantiasa meraih kesatuan, mengedepankan hasadaun niroha, sisada niroha, sisada pikiran, asa jumpa di hita akan nahina lomohon niroha di debada. Yang kedua, Bapak Saudara-saudara,
Disita kas didokon ai ha otodo hata na taringo tu silang di rohani akan lahu mago. Alai hagugon ni debatado i dihita ka na dapotan halua. Di rumah kita ada salib. Di gereja ada salib. Di atas menara ada salib. Kalung ada salib. Cincin ada salib. Anting ada salib. Gelang ada salib. Di mana-mana ada salib. Namun pertanyaan mendasar yang harus kita pahami, kita mengerti dengan baik Bapak Saudara-saudara. Di hoinang ahadu silangi. Di hoamang ahadu lapatan ni silangi. Jangan-jangan itu hanya sebatas aksesoris semata saat ini. Supaya terlihat cantik, supaya terlihat kristiani, supaya terlihat rohani. Padahal pengertian, pemahaman kita, pengetahuan kita tentang salib itu masih jauh dari yang diharapkan. Asa mangihuton surat ni Apostel Paulus di Minggu Sadarion. Ay yang go silangi haguguun ni debatadui dihita na dapotan haluan. Sering sekali Bapak Saudara-saudara, ya, setiap pagi atau setiap hari kami berdoa di gereja, berdoa syafaat, dan kebetulan di belakang mimbar ada salib. Sebelum kami memulai doa syafaat kami menyempatkan diri untuk beberapa detik, 5 detik, 10 detik untuk menatap, memandang salib yang ada di gereja itu. Serta bergumul dan memuji memuliakan Tuhan. Karena salib itu sendiri adalah simbol kekuatan, simbol kemuliaan, dan simbol kasih karunia yang tiada tara. Ido bahen na didok panurirang mika, nagabi epistel di Minggu Sadarion. Tungisi madebatana songoko, na say marpangulahi, midahami halak pardusa na dangolot. Hama namin na hinaholongan. Marilah Bapak Ibu Saudara-saudara. Apapun yang terjadi di kehidupan kita, apapun yang terjadi di pekerjaan kita, di tengah keluarga, gereja, masyarakat. Mari kita senantiasa memandang salib Kristus. Sebab itu adalah simbol kesatuan juga. Di pasada di si, asini rohani di bata. Jala di pasada do di si. Songo dia akka hagugoon, songo dia holong ni roha. Ni dibata dia kana tinopana. Salib Kristus Bapak Saudara-saudara. Silang nitu haki ima pujioko. Asa dia rahon Apostel Paulus do huria Korin. Dang adong parbolat-bolatan, unang adong parsalisian. Dang adong sisian ni Apollos, sisian ni Paulus, sisian ni si Apollos, sisian ni si Kepa, sisian ni Kristus. Alai akan hinaholongan ni dibata do hita di bagasan Yesus Kristus. Maka Bapak Saudara-saudara, ahap yakka persoalan, ahap yakka kesulitan, polemik, tantangan yang kita hadapi di keluarga, di gereja, masyarakat. Marilah kita senantiasa memandang salib Kristus. Simbol ni hasadaun, simbol ni holong ni roha, simbol ni asini roha. Dia rahon Apostel Paulus huria di Korin. Asa mamereng dopak silangi. Unang adong masa kaparbulat-buladon. Maka kepentingan gereja di atas kepentingan segalanya. Kepentingan golongan di atas kepentingan pribadi. Unang adok kita nama maksaho kepentingan pribadi. Unang mangay tungadul nenet ya kamanginangate. Alai tetap mahita mengutamakan kepentingan golongan, kepentingan bersama, dan kepentingan Tuhan dalam kehidupan kita. Hamu akamanami na hina holongan macai bagas, macai ulisi tutu. Parmahanion na pinasahat ni Apostel Paulus dihita di Minggu Sadarion. Di Minggu Hapapatar, Minggu Epipaneson, di papatar tuhita silang ni Kristusi, di pataridahu tuhita silang ni Kristusi. Maka mari kita senantiasa memperbaharui iman percaya kita. Kita mengimani bahwa Kristus telah mati di kayu salib. Salanido bain na dio Apostel Paulus, nong tersilang do si Paulus sumokopamu, tidak. Nong terdiri do hamu tu bagasan guarni si Paulus, tidak. Kita semua ya dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Dan hanya Yesus yang tersalib karena dosa-dosa kita, karena pelanggaran kita. Maka kepentingan Kristus menjadi kepentingan yang paling utama harus kita dahulukan di setiap situasi. Silang ni Kristusima manginang, nama ni rohan ng pikiranmu. Silang ni Kristusima manginang na mangapuli roham mo tungadong piak kaparsahiton. Ay gumodang ma na tinaw ni Kristus di silangi, tumibakon na tinaw mi. Jala silang ni Kristusima na marmahani partodyo mo molojupa kasilas ni roha asa di ngoto madok mauliate. Hamu naman namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Sa halinari, di dia pehita maringanan marhuria, totong ma unang adong akaparbulat-bulat dihita.
Ujumar huria kami di resort persikaman. Setiap bulan 12 selalu dohu pasahat kami hutong sami surat permahania. Jala diisi ni surati. Totong dohu paingot kami. Unang adong akka namar badai. Unang adong akka haguturo di tonga-tonga ni huria. Mailah hita. Sisada roha, sisada pikiran, sisada tahi hita. Laho mapariahi. Akan nahina lobohon ni debata. Di tonga-tonga ni ngoluta. Di tonga-tonga ni keluarga. Nang di tonga-tonga ni huria pe. Maka babi saudara-saudara. Malum maka sahid tarapula karsa ni roha di parrohaya maka namarlas ni roha. Tadeho mah buku di nomor 440 ayat sada. Sol ho si langit Jesus inanaku silang ni Tuhaki imapu Vai masuk go Berbariai dibatasi pardamai mahamu gabi sundengkan jala diramoti rohanang pikiran puna ia soha surahan sahak rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.